Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sabellunèpon bhâdhân kaulâ mangenjhâk dâ' acara dhemmi acara arè mangkèn, saèngghâ bhâdhân kaulâ bâdâ kakorangan pribadi bhâdhân kaulâ dhibi', ta' langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. È dhâlem acara tayub sèyang arè mangkèn, èngghi ka'dinto èghembhângè kalabân sindhènèpon Nèng Ida Kendhil. Toro' jhughân sebagai syuting. Èngghi ka'dinto Putra Jaya. Wijaya. Ta' katèngghâlan jhughân sebagai penghias kuwadi, bhâdhân kaulâ masra'aghi dâ' Putri Dua Serangkai. Saka'dinto tor-ator dhâri bhâdhân kaulâ. Ngèrèng padâ nojjhu dâ' acara Tayub Rukun Family. Panggung Putri Ida Kendhil. Ayo, Kak Ida. Ida. Jalan-jalan antara harus. Mangkèna tuan rumah. Madhâ Ida Kendhil jâgâ on-laonan dhika. Noro' Aji Saleh mangkèna tarètan harus direstui. Pon èkoca' ghânèka tuan rumah. Nèko karjana ènaongè bâjâ lorèng-lorèng. Jalan-jalan ka ajâlâna on-laonan. Ka Aji Saleh mangkèna tuan rumahna, tarètan Rusdi. Rusdi. Nèka ampon dâpa' dâ' Bapak Rusdi. Coba. Ngonèyana Osmania. Kendhellè bâdâ ma' dâri budi Rukun Family. Adâ' tè' tangalè'è. Sè èkajhânjhi pon padâ tekka. Sabâlâ padâ cekka' jhânjhi. Wa' Ka' Rusdi, sanonto tekka akarjâ. jelas, tan-tarètan ka'iyâ nèka dhâddhi tanda tanya. Arapa Ji Salèma ta' ajhâs? Nèka Arapa? Undangan buru ghellâ'. Bâ, iyâ, bân polè ta' andi' ijâs, jâ', Bun. Iyâ, ma' ta' ngènjhâm, Ji. Coma mon arassa andi' bâri'na kan nyarè ènjhâman, kok. Yuk! Sè nyamana tuan rumah, Tarètan Rusdi kalabân Hosmania, kasokan abâkkèlè Yanto kalabân Sudarse. Wa' Sudarse, Wa' Sudarse soro toron. Napè polè arowa jhughân Ka' Yanto. Bilâ padâ mèkkèrè, sabisan pon along polong. Sennengnga è dâlem atè, sennengnga è dâlem atè. Ngèrèng. Ta' osa so-kaso, nèka ghi' lagghu. Torè. Dhâddhi kan èpalagghuwi nyoprè tennang alako, ta' so-kaso, ten. Arèya nyèrraghi yâ ghi' dâ'. Kemma mara. Lako nyèrraghi bhâi kènga'è, Pak. Kolè'na, kolè'na. Iyâ, beres. Sè molja Tarètan Rusdi. Nèpè polè nèko Osmania. Sè molja. Nganèka tuan rumana Ida sanonto tekka akarja sè molja. Tarètan Rusdi pon akarja napè polè alè' Osmani. Mangantani Na' Afandi, èkanèyat padâ tekka. Nganèka bisan apa ollè? Empon ngèrèng lè' Osmani. Èkanèyat èkajhânjhi Osmania, samangkèn padâ tekka. Sakalangkong pangèstona bhâlâ. Kalangka rukun pamili. Sinten nalèka Ida Kendel, wa' sonna putra Madura, putra Madura. Alè' Rusdi Osmania. Bilâ èjhâjhâr èkèjhungè Tarètan Rusdi tanto bhunga tadâ' padâ, padâ. andi' niyat pon ètekkanè. Padâ tekka sè èkasajjhâ Osmania. Èkaniyat kita èkasajjhâ Gusti Osmania, sanonto tekka. Kaulâ mojhi dâ' panjhennengngan, nyalameddhi pottrana, terros salamet. Terbâdâ'â jhudhu pastè, sampèyan ter ta' karèya rèpot. Na' Fandi terpakuna toro' oca'. Dhu, ollè senneng dâ' rèng towana, dâ' rèng towana. Coma bhunga ongghu lè' Gusti Osmania bilâ cara'anèko. Sè èkaniyat pon padâ tekka, Ka' Rusdi karè bhungana, bhungana. Ma' bhungana bulâ tadâ' padâ, Gusti Osmania, ngabâs bâlâ èko cè' bânnya'na. Wa' ajamat otabâ marè ngèrèm. Ayo, Putri. Mamana Sinta jhughân mamana Mifta. Wiwi. Wa' tiga serangkai kalambhi konèng. Wa' mamana Ulit, mamana Tias Uut. Sè èkajhânjhi padâ èkonè. Mamana Kasih nèko pon ngèrèm. Ayo, sakalangkong, longa polong labân bulâ. Angkat bhâi. Tarètan Rusdi bân Osmania tanto arassa kennèl. Putri tiga serangkai rowa pon marè ngèrèm. Jhâ' patè atoro' arcajâna orèng putri tiga serangkai. Mamana Iqbal. Ènèko mabâli tèngka, mabâli tèngka. Rowa nèng Ina, anèko jhughân pon marè ngèrèm Jimas Oda. Tarètan Sirat jhughân pon marè ngèrèm. Napè polè Ka' Santoso dâri senneng rèng atarètan. Sènga' bulâ kadhika Rusdi Osmania. Abhisanti ka parokona. Paènga' bhunga bâkto sanonto alè' bulâ. Mila Rusti aya' apandi, sanonto tekka. Mila Rusti aya' apandi, Yanto Kusmadia. Sè sepora masih rawan, ibu sing rawan, sanonto padâ. Pagghun enga' sè èkaca, sè sabisan padâ tekka Abu Karso. Sè dhâduwâ padâ rajâ, tersampa' ma' kakabinan. Ana' apandi, ana'. Wa' ka atèng jagat raya, wa' pon marè ngèrèm ka Odin. Mon anèka jhughân Pak Haji Iksan. Ra' pottrana tiga serangkai, sirat ngèrèm polè. Jhughân ka Usmawan, wa' ayana Tias. Tiga serangkai padâ amono, Ci Ahnawi. Ngabâsaghi pottrana tiga serangkai padâ kompak. Pagghun èso bulâ, èko èdâ. Ra' Rama Sirawan, jhughân Ka' Radin, Ka' Asnuri ko' padâ apolong, Bang Cucu. Kaji Suwarmo, nèko pon ongghâ Ji Sutekno. Ji Jawari Fahri padâ ngèrèm. Alongnga polong, Ka' Suroso cè' sennengnga, Ka' Sunarpon. Mila Rusti bânnya' palana, Lè'. Anèka Pak Haji Sutikno jhughân Haji Ejoy. Padâ tekka somajâna Pak Kalèbun Haji Fathor. Sè sabâlâ pon padâ akompol.